Apransi nang itu media korte doa na panakiru piparpik lo ini nilitum Hill State Democratic Front HSDF puno pacek pen Regional Political Party kedamtang September tarik narkep arni silitum mahang petek pomlo non cikloyon po kecokpo pulo ho nasi jasemet nilitum a constituency tin along tan itum Constituency Committee ke sang petang etpen non a constituency tinalong kami lason si nang joining dun dupik pinihat kami ladak pray don hokebra trok siya rada tum si pinidak nang si paog dun lo lapen jasement non karbiang long arada kar igila hello je regional political party nang ji karbiang long long Athema National Party pan itum apor pipiglo kidamtang ningkan krep ho Kongres pan itum apor pilo bondame Kongres hut satame itum cek long lo ningkan krep ho jak satame labangso hemprek itum panangwan picek cedel lapen halaswa Kongres atum ningkan krep ho ke chok hutsi aku BJP kedo ke join erlo non BJP tame cari bom lo non ningkan krep ho ke chok tupo Hemprek yung si kewan wegi puti ningkan krip ho nang ne ningkan thong kep anang ne tamane National Party tumke la tumke bang High Commando aposi High Commando ko penoposi la tumke hemprek apana bangka la tumke ninji hai helo ene just non ki ninji non ake hai Omar Singh Tiso ili tuma MP tame private bill si kepon government along do kok apisi non private bill ke pon polote la ke komentusi government bill pon lang di Government bill si ponangi private bill kali ini lipu bomlo nang itu media tengno tami athema non alang itu nge sarkar do bomlo alang itu da kar yang long tami council tami BJP sarkar lo state along da BJP sarkar lo central along da kalang lo ante non jong si alang itu bill ke pon anda government bill jong si pon pe pote la ke non private bill ke pon la ke non MLA election mang bomlo posi rat apan isi kapamanghu lapan rat apan kacong tuya pan cok pusin itu HSD bahin benke rat apan tan bom non karbiang long regional political party nang po regional po setami itu election hai he ke la kaduk we tribal lapan non tribal thak da ka politics ke rural upena posinon itu karbiang long ke kere lapen officers atau anak tumpen ajak tumpen itu cing wise itu labangso HSDF amahang petek lapen labangso Hill State Democratic Front HSDF atum ke lake karbiang long vote ki jok long ajak kong ke do an atum aphan ke itu ke cingkila pen cethan la athema itu cethan ling sata itu election high nangela ajak asai le pichuni patami itu election high nang ji hai he yang ko pen acheng chi chi ke ali awi lasi ke dam tang ini tum heglong lo PHLC ningkan trok siang bong pen batai ho a election ta batai ho ta kerem warsap lo pen nili pulo PHLC ke election hayun pu ta ajak dengan nang oi he ta ke oi kam ta awi ate election yang se hai he pulo te politics long ke dudun ta ali awi lasi apor se padam tap tera HSDF long wang etnot posilitum ke alang le tuman ipil tuning rilo lason dak se BJP long ke doa korte tum anna BJP bhana apor pi ong ningkan krep hokin aposi alang le tum anna non nili tum long wang etnot posilitum alang tum bhana phapon lo Kongres long ke do anna tum da alang le tum bhana apor pilo hudi siningkan krep ho aposi ili tum apor pi ong lo pot itum ako dak HSDF long regional long wang etnot pulo Kopia posini li pulo te National Party ningkan thong kep an ke tia posi itum karbiang long non duk lut lo muni itu malong tangka poisa nangka we kisung la posong sinon che theklong lapen non jasemet ilitum kamatha ramniya bangkelo regional ihudi si dolo 1986 aningkan hut pen chesong ben ASDC hut hala bangso hut
song pen council itum cerai long lo ningkan kreke thom an ESDC itum council cerai long lo hala so hut si 30 department na wan lo Karbi Anglong lo laso pen MOU che sign lo satame ili tum thekdam long lo 30 department na pen MOU che sign net pen apita me ili tum ko pai ke lang no pen ajo ESDC a government do bom puna hud national party tum congress atum che jog du namat pache kak phun lo amasi non bangke hala ESDC lo leader tum aname ko pai ke lang no pen ajo national party dun thuru hala hello Karbi Anglong ra tum ko pai ke lang no lapen hala 30 department na implement long payment me ang ko masi non thirtip kali delo aja department chirui erle lasi non congress atum ESDC depen congress atum ningkan krep hoka charia hut alang litum matha theje ESDC tum department hong keban lo apa itum congress tum department kep bakwan thura pe bat thunang huputa matha the lapen non BJP tum dala kai matha thelu hemprek amen dai tum hanang chong thuilo LK Advani da wanglo Ratna Singh da wanglo Amit Shah da wanglo Prime Minister amit hang mata Karbi Anglong nang visit lo tai hemprek alam ke helowing alam lo lasi itum apor PG an pilo Karbi Anglong arana tum ili tum non itip tip abang ke regional political party pemang sena lasi regional pota APHLC ini lipu bomlo election high un lapen high he a polisi da we lasi nang litum la Hill State Democratic long kadu ke bang aji fansi chuning rilo komania korte injiratum my meeting nang dun deta hai Congress long ke dotum BJP long ke dotum sata mo vote ke jo ka por hut silent votes abang ke HSD ba phanana pinut nang rap dunu nili tum pulo non Karbi Anglong pen ituma osomartum ili tuma munitum kacong dadam ang tanam elo kopia posang dan kinam no ang tan kinam ira thekela hello ili tum ladak boreng abar sai ka pena posi chong dadam mang elo hadak sidam lo popani seta dit budiban na ha Bangalore pen ni lason dopik hala achora sumar dum tan ni po pen itum sanglong ra pette ni po pen itum juilong ra pette posi osomar dum ning matha lapen achora tum tan ni chor pen ni dolong ra pette posi matha ta ko pia posi nong ke kak nang elo ko pi posi ka chong dadam nang elo pulote ili tum a council ka charia tum ke thek thep na po sakuriana bang aphan ke chojor et na po si nolason ke phona lastly nili tuma government jong si HSDF jong si ke bang lo pulote ni tum ke angtan ke do tuma phan anda da Karbi Anglong chewan thu labji lapel sakuri anda art department tinolong le aja da post le klang kami itum da Karbi Anglong ke dwara tuma si chipi det jini tum ke lapen council ke moneng lo election lastly nang ni tum nang cerap nang cetodun po kontraktor do mana nitum chuning rilo businessman do mana chuning rilo nang nitum my meeting nang dun destame nang cerap nang citudu no nang nitum aphan kontraktor atum haname liabilities ke do an nilipulo pangdak lo nituma government jong si HSDF jong si council nang cari long lo pulote liabilities ke do an kontraktor to mana bill pilapji atema engine so me mekhanya kontraktor to man local contractors to manon ke bill ki pipe na pot Poisa interest choram sila tum kam choklempo achora somar tum aduk do piglo hala interest sa poisa si pipo ma non ke ha usumar si celana po mala son si non ke local a contractor sa tum kam kelong wang wisi aduk do pig anu bill kelong wang wi aduk do pig anu officer sa tum sakuri ke klem tum anda nang litum aphan nilitum pangdak pono ni tuma government yung si moneng council ke cari long lo pulote nilitum la officers pendang lo kadog la job ke klem atum an kadog be sakuri klem tum hana la tum sutian na long letiti nitum ke bang lo pulote la tum aphan bang da family tour daming tung kadog be juing tung la kadog ka betan itum awar sai piponji lapen song trok atum kidam panga porohut hele kaman ben che song alang nitum chitiming phat cepat cek lo alang nitum aduk du pik sata halatum danon morui lo inut bahani tuman se longun cholo banda ong dung hala song atum tame non at ang tan ke chong dam nang komane ka hajira ki dunang lapusong side bel lasi la kaduk ka be song do an atum tame ni tum long nang ka cerap nang ka cetudun perje pansin nang tum han hapon lo claim por repen nang bidi sore nang tum nang piduno lapen social organization do an nang nang cerap nang cetudun non lapen lebor tu jase menon Karbi Anglong
itu tumpan an ke nili alang tumpan curolo nili tum HSDF hin bangke curolo lapen alang tum kace song cek potame lapen setame itum kacini da me bangke la kadu kabe kace song pen kapicu na tumbe ko malo polote hala ke pacun de jiba election ke klem je tumbe ko malo polote la election men ke hai tanga tu engke election men ke hai tanga tumbe ko malo polote la tu national party la so posinili tumke national pen national party ke kar biang long pacari long nang ne puni tumki pukong la helu boro le na son jitu ni biti di long son hagrama long itum chali duni bang hagrama ke kopilo ke dampang porohut hagrama aprang na hagrama cari lo hagrama cari lo bang aku hagrama pan audet pen pi promote boro cari lo non hagrama hadak national party masih ludun itum kar biang long kopi polasan klaim tek cede itum jong si election klaim ji ajat klaim ji pustame itum regional lagi itumnya high command avelu dak mit hang jung lu kalima di lasi bang hala tuma high command do lasi klaim kleta la ke bang hala kaduk we council ka cari atum lu sedame kace song apa ke la ke ini tum kaduk we thekdun long kaduk we mesen lo pusini tum hin bang ke pudunji atema kopi palo pote alang le tum ce song lo ni le tum hin bang ke pudunji thang lama vi lo pen ko mane jai ka thar ke ningi henden bu bangala ke non kar biang rong ara tum da chini lo ke hende ni hek lo elo posela ke ni hala lo ke ce jogdun uji kam jawi halo